الو. الو ازول فلاش ازول اكبر، نويره ازول لاباس. يسك ترونكيل. اش على صافا غدينا؟ الحمد لله. ارجع وقيلا تي تيمي ديريكت سور لا ديفونسيف. لا لا، خاطر شكالك في العقلي وليك خاطر ربك جي تسالي غير. انسيستي نو يفي غير العقل باسكو يغار مي كومونسي غير يتفلك يونم دوكلي ايه. ان تري بون امي تو كي يبارطاج سيرتان تي زيدي مي il est déiste, c'est-à-dire il est déiste, il n'est ايه. pas musulman. اون ديبا نهضر اشاك فوا اكسيتيرا دونك افري يتفلك الشمع تحسيسه حاشا العباد اللي في الشمع تخبي منها ما كنتش تهضر كاين وخاطر الساعه يمد ولي والحق ضايع ولي شي الساعه ضايع والحق. ولي انت تسالين دي نسلم نتمسلاين. ما ارجو ثورة ينسلمني دي تالين كل يوم صافي دير ينسلمني سون ديفيرون ماشي يا با ان سول تيب دو ميزيلمان كمان ديجا تو ما بوز لا كيستيون هي اسكي كورانيست معاك كيش فهم نكاك دينا هذا شويه كي جو سوي سبيريتويل tu vois je suis داكور. spirituel. Ça veut dire spirituel, ça veut dire نكيا تبع غير تصبح تحكم تحكي محمد باش الناس اسكو تطور تبع ايه. كي جو فو مي تظهر تبع نعلموه بلي البروفيت كنيفو يديك سوا جيزو نا سي دي زيتر زومان دونك يسون فايبل كالك سورت كامل في مي مولا نسي ويسكي لا فاي عند لا ويسكي لا فاي عند ويسكي لا فاي جيزو. نعم. il a failli où Jésus? Il a failli où? Il a failli. Par exemple, de la Bible, il y a certains versets qui sont classés comme Tu antisémites. parles de quelle Bible? De quel l'Ancien Testament ou le Nouveau Testament? Le Nouveau Testament. Le Genre, Nouveau Testament, il y a des versets anniversaires. Je les détiens pas ça sur place, mais je vais te les envoyer. Un des versets, par exemple, race de vipère, je sais pas quoi, etc. Après, ils sont faillibles. Les êtres humains, ils sont tous faillibles. Ok. Donc, on part de ce principe-là. Donc, je te le prophète Mohammed. Comme quoi, voilà, il a le zine, etc. C'est possible, c'est possible. Pourquoi c'est impossible? اش مو يتقارن لي مدانن؟ Non, mais راجل ثورة كتشي سمحي ثورة تهضر في لا كونتراديكسيون ايمين تهضر في لا سبيريتواليتي elle-même qu'est-ce qu'elle véhicule. كاين يبغي غير الزرا، كاين يبغي غير الزرا انوث محمد هاكي اكزاكتومون خاطر دين سلمني كوران غاف محمد سيليكي فينالمون. Ben, c'est un prophète comme les autres كان يتنزل لي مويزين خدمنا كل بيتيز غير دينا الكوران lui-même. الكوران lui-même هكا بورتو سي ان بروفيت زعما لي سونسي كونيتي قرات الكوران قرات لن تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. كاين عبس وتولى ان جاءه الاعمى اكسترا باش تحكي يروح دوز راه يبغى يسقسي محمد يحقر يحشي بارع تو سيريز الفيرسيني صافي ديال الكوران لي ميم يلقى بلي محمد الي فايب يقرا فوالا اي سي تا في ميرور اي سي تا في سا اي سي تا في سوسي ماشي ان فيرسي ماشي سين تو فوا دونك سي اون روفي بعد ما كنتي تهضر في الاحاديث يمكن احاديث يمكن بيرسونيلمون كوم ميزيلمون الاحاديث اش كيضرب بالعقل هكا اش كيضرب بالعقل. اما راه غرا ديجا تغرغره تحكي العباد اون بليس هو اني العباد سي با ماشي نيمبورت كان ماشي زعما سي با اون سيفيليزاسيون عندنا باغ اكزومبل سي اون غروند سيفيليزاسيون لي رومان جاب الاحاديث اترزق وريك واش خاصك تزرب ريزولتا لي رومان باغ اكزومبل ما تجي الاحاديث تشوف تر كيوريوس والله ما عرفت باسكو بصح باسكو لا بونسي سن سويد دي سيفيليزاسيون ما طلع كاين عربي يضحكوا باش كيروح على تواليت يشمس لاك واش يشمس لاك تكروا يعني ربي ما يتعسى كيوقف شنو على تواليت سلاك واش ناص لا دروات صافي دير تي كان الكورون الي كونتراديكتوار الحديث الكورون ils sont contradictoires donc tu t'es ça veut dire la majorité de ceux qui sont critiques vis-à-vis de l'islam il faut qu'il y ait de la critique. Ils se focalisent beaucoup plus sur le hadith. Le hadith, par exemple, أكثر في البخاري كان سي الأحاديث la même histoire elles sont contradictoires. L'exemple كاين صدقمت الخلف خاطر ولا رأيت أكثركم في النار. Dans un autre verset, c'est le même يقرا صدق ما يرقصني خاطر الخلف تصدقنا أكثر. Donc يعني ربي فرا tu vas te casser la tête. Tu vas te casser la tête تروح تطبع برقز تبدل الليبر d'après 8 personnes ça veut dire d'après 8 générations 250 ans après le prophète ومن بعد يديروا حين ينسلم لا ماجوريتي كاينين الصح كتاب بعد القرآن في البخاري ومسلم alors que le Coran lui-même il contredit
cette pensée. ليش فينا القرآن فلا يتدبرون القرآن لو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ça veut dire, le verset il est contradictoire avec اللي قال الصح كتاب بعد القرآن هو البخاري ومسلم. Tu vois, le Coran lui-même il contrarie cette pensée. باش شوف هاك الدنيا وبعدين فاش نسبان كي الدنيا جو سوي سبيريتوال. Ça veut dire أنا الطلبة كاينة الكورون كي ça veut dire je me focalise beaucoup plus sur le Coran. Et le Coran Akhlissina David Vala, l'ancien extrémiste terroriste, ancien terroriste du GIG, etc. Je te conseille d'aller le voir et bien ouvrir que touche pas à mon poste de l'émission de Cyril Hanouna. Il est souhait qui le Coran il est pacifique, le Coran il est belliqueux. Ils ont tous les deux faux et je partage cet avis avec lui. Tu as ça l'usine, des ustensiles de cuisine, peu importe, des couteaux, des fourchettes, des cuillères. Effectivement, واش تدخل لي ustensiles pour qu'ils soient utilisés en cuisine باش تنستخدم في الكوزين تمشي سنقزم البطاطا مين غيون سلموس كوزين يزمر يولد ينص الموس كوزين on va pas condamner le موسمي on va condamner وين كنا ناكل الموسمي فهمتي داش باغي donc le Coran, la Bible, ils sont ni pacifiques ni belliqueux. Ça dépend de la personne et de son interprétation des choses graves. Je partage, ça veut dire je partage l'avis degré de la Hadja. En fait, en réalité, ce n'est pas l'islam, non, la spiritualité que tu attaques. Tu attaques la façon dont les musulmans appliquent la spiritualité. En fait, les musulmans, la majorité des musulmans, les musulmans, c'est le corps religionnaire. Les musulmans de Pavlov, Trend, au fin du Mawlan Simakiniya, ils ont hérité un Kmelanakinia. Chaque dinage a la spiritualité de l'islam. Actuellement, les musulmans d'aujourd'hui, ils n'ont aucune spiritualité. Par exemple, l'Aïvan Coran. L'Aïvan Coran, c'est la fête du sacrifice. Est-ce que tu connais un musulman qui sacrifie quelque chose? L'Aïvan Coran, il sacrifie son d'argent, on a résine. تسميز ديما ماشي كاسه تقجطه غلط بالسيفي تسكريتي وتمس العوايد كان بالسيفه اوكان ميجرمون ما ساكريفيش parce que c'est un problème identitaire. L'islam c'est une identité pour ceux qui sont dépourvus d'identité. Le Qbaïl, par exemple, ils sont moins extrêmes, moins musulmans que les autres. Ils sont plus spirituels que les autres. Parce qu'il y a un problème d'identité. Donc, ils ne s'identifient pas comme musulmans, ils s'identifient comme kabyle. Mais c'est une foi qui est l'islam, qui est le christianisme, qui est peu importe. Ça veut dire je combats, je suis contre l'islam identitaire culturel. Ça ne doit pas être une culture. Soit tu es convaincu ou tu n'es pas convaincu. On n'hérite pas des convictions de ses parents. Mais il est vivant, il tient les extraterrestres, mais il a les arguments. باش هذا من عسيسن وتمن غير عسيسن خاطر هذا تمن سيسن. Explique-moi ce verset, explique-moi ce verset. Par exemple, depuis يومين سورة 9, سورة التوبة. Mon explication, comment moi je l'aperçois. Tu as lu quand même le Coran, on l'a lu, mais bon, je ne retiens pas tout, mais le Coran, soit franchement, c'est كان دينا ظهر الصبا لكن يقارنوا هذه زوجير واحد جرى في الصبا وسعر بسم الله الرحمن الرحيم ناكل سعر البسمله وتسعر صحيح voilà c'est là où je veux en venir. أكدينا الحاجة c'est سورة التوبة qui m'a convaincu que le Coran est un message divin. أكدينا فاش مسبة. On parle d'un principe que le Coran, Rabbi, il s'est attribué 99 noms. Le Karim, le Ghaffar, le Jabbar, etc., etc. On ne va pas tous les citer. Le Coran, il s'adresse aux musulmans, ça veut dire, il s'adresse aux musulmans en sa qualité de quoi? Toujours, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ça veut dire, il s'adresse en sa qualité de miséricordieux, tout miséricordieux. Ça. On va, Surat Tawbah,
il ne s'est pas adressé en tant que miséricordieux, selon le contexte يمرني وسوفرن تاع حقرن تاع ندرس اسم خدمنا كويس باش تسوا حقرن سو سمان ils étaient pas nombreux تاع صنبك في حكايه سنوك في حكايه هنا باش واش يكون ثورة ديك الشيء اللي ما يهضر انتم باللي توحقر ارجوك انا وجدك ثورة يقول من ضرايا كل ثورة هانتي كونفيرم باللي توحقر دو tu confirmes comme quoi il était méprisé. نو مي راجل اركز يا ولد اسمحي يعيش دون الا كرامك ومن بعد اي مي تحكي لنا كيف تحكي انت يضحكوا في الناس نسيتي تشوف هذاك الشيء. Non, mais Rajid, ça veut dire, est-ce que tu es d'accord que les musulmans, le prophète, ils ont été chassés de la Mecque? Chassés de On la a même Mecque, essayé de le tuer. chassés de la Mecque, après combien d'années? Dina les années exactement, je ne me rappelle pas, mais tu peux me le dire. Il y a pas de 13 ans, problème. 13 ans, 13 ans, 13 ans. Ça, après, ils ont quand même été chassés, ils ont été opprimés, ils ont été. اش مو يتقرض راه محمد الا يرزا سن الالهه نسن تيترقى مما ولا نسن اشيمي وتبغي راه ديني دواكي كاين الناس تبغي ديني داك الشيء. من هو الذي واجمع زيزان كاين واخدين نسلم تمسلا عرفتي نسلم نزيغ شاف قارب ما تشوف دين نسلم يلا انت تا ديسو بلو دا باسكو طاس كي نسلمني كي يرجاني ديك السالو سيرتو ما كيدني ظهر انتو كاظ نوان بلديك شدين نسلم دالي هذا شنشوض انت لي زاد ديسو فينالمون يلقى واقي ذا كافرين. لا مي راجل ماشي لا كافر ناقد كيف صافي دير تي مسوي با باش الدنيا صافي دير كي j'ai critiqué les musulmans. Par exemple, on dit que le Coran n'a que charge de croire que c'est un message divin. Ça veut dire que tiens, ce nombre, se débattait de l'Aïvadien, chauvin, musulman, chauvin de culture, je suis musulman de foi. Ça veut dire ma foi, je crois. Ça, je crois, je ne. أجمع زيزان المشرك comment tu le définis toi المشرك؟ Le mouchrik, c'est un associateur. Un associateur. Par exemple, la majorité, associateur. Est-ce La majorité. C'est bon, tu fais un de la sanoué de mouchrik. Est-ce qu'il est accepté de l'islam? Non, il n'est pas accepté. Rachid, est-ce que dans l'islam, est-ce qu'il est accepté dans l'islam? Par les musulmans, il n'est pas accepté. Mais le problème. لا خاطر يا جماعه بغا كان هذاك الدينير اقتلوا المشركين. Tu connais la suite du verset. حيث ثقفتموهم اقتلوهم ماشي قاتلوهم اقتلوهم. اسمحي صح بوانيثا الفيرسي صدر كومونسي هكذاك بهضره في سوره التوبه بعد سوره التوبه يا جماعه عزيزان حتى سوره التوبه ولا شو دنا سوره التوبه والي تنادي يا ايها الذين لا يؤمنون بالله يا ايها الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الاخر ولا يؤمنون بمحمد رسول الله انما المسلمون نجس. Le verset 28 c'est سوره التوبه. انما سمحيت إنما المسلمون نجس. إيه. هذا شو لا كيستيون جي با كومبري شو هذا دينا بدايش. اسكو تقبل الله ولا كيف لك شيني يا أيها الذين لا يؤمنون خاطر نتسى القرآن نيني يا أيها الذين آمنوا إن المشركون نجس ثورا كهنوري غاكتي ذاك النظن يا أيها الذين لا يؤمنون بالله ولا يؤمنون باليوم الآخر ولا يؤمنون بمحمد رسول الله إنما المسلمون نجس. Non, mais écoute, كاين كي جو طلع écoute tu vois tu me considères كاين تحكي كتيتر personnel les racistes les antisémites les homophobes tout ce que tu oui كي تكره من العباد il me dérange pas ça veut dire même un anti-kabyle il me dérange pas oui كيكره القبائل il me dérange pas فاهم فاش نسبه خاطر كي je suis sûr de moi et je suis satisfait de moi s'il n'est pas satisfait de moi مسكين اتعين ربي بشغل سي سهل كيما كي je déteste personne tu vois qui je suis un musulman qui croit par exemple qu'un athée
il va pas être, ça veut dire, il va pas être puni. Ça veut dire, il peut y avoir des punitions pour le musulman, mais pas pour l'athée. Parce qu'un athée, la conclusion, je crois que le divin, le Dieu, il est très, il est clément, il nous a pas créé pour nous punir. Les messages, donc il nous a pas créé pour nous punir, et je pense que les athées, c'est pas ils seront même pas punis. Je pense à Kenya, ça veut dire c'est ma conclusion. Parce que je me considère au même titre que Akinintsa, et il a fait sa conclusion, qui je vais faire ma conclusion. Je et j'assume. Le prophète, même si je suis pas trop hadith, mais il est censé من اجتهد واصاب فله اجرين ومن اجتهد واخطا فله اجر واحد. Donc qui je préfère faire l'effort et me tromper que de ne pas faire du tout d'effort, tu vois. Donc je pars de ce principe là. En bas de choses ça veut dire en tant que croyant, je pars d'un principe d'année. انما الاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. صادق كان اخذ مع الحاجه النيه ومن بعد اكتب على ليكزومبل مثلا يطلع دينا غسات يعني روح تنطوفي وقريبه تارو اون اورجونس توجور تاك هاد ليكزومبل عاد روح على الطوموبيل باش تصوب تنطوفي كتنور السبيطار تارو غفريي ونغير يوم اي لا جوستيس humaine elle va me condamner pour homicide involontaire. تحوسنا نفهم دو شو نيان داكلاو مي ربي il va qui je crois que Dieu il va, au contraire, peut-être il va me récompenser. Parce que c'est pas dans l'intention de me sauver la vie, tu vois. Donc, l'islam, ça veut dire l'islam lui-même, c'est pas كنيس vrai la toilette, كنيس اللي كتشي déjà. C'est pour ça il faut pas apprendre l'islam à ses enfants avant d'apprendre les valeurs, les الحوايج العاديه، التربيه العاديه، القرايه العاديه، ومن بعد في كاس ناس ماشي في كاس تي خاصها بيختار مانيش. Tu vois ce que je veux dire de choses dire. Donc peut-être j'étais déçu, hein. Je sais que peut-être j'étais déçu. J'étais déçu parce que sinon les défenseurs, les intolérants, moi ça devrait avec quelqu'un d'intolérant il va te justifier. Qui je justifie pas. Voilà, il y a une partie de musulmans d'islam qui est comme moi, qui pense comme moi, qui voit les choses et qui accepte ton avis. J'interviendrai prochainement. Et en plus, je vais dire que sur Touba, c'est ce verset-là qui fait éloigner certains musulmans de l'islam, qui m'a convaincu que le Coran est le message divin. Dans tous les versets, il s'adresse aux musulmans en sa qualité de miséricorde. Tout miséricordieux. C'est des consignes de guerre, c'est un contexte de guerre, de touahqran, opprimé, etc. Et je commencer, il n'y a que des aveux de Dieu et de son prophète. Bara'atun min Allah wa rasulihi mimma shara mushrikin, un truc comme ça, tu vois. Donc, Rabbi l'a désavoué. Déjà, ce qu'il faut et ce qu'il va dire. Il n'a pas commencé par. كيش كيقولون كاين بسم الله الرحمن الرحيم راح تخرب. سمحي حاشاكم حاشاويه كل يسلم. زميرة دينيهم بسم الله الرحمن الرحيم راح تخرب. دونك انت يزرى دا شاد لنا طريق اللي كونسي نغمتن خدمتك من بعد باش يخينيني هو لا تعتادوا لنا. ضرب لي كونسين دو غير باسكو الكونتكست il faut connaître le contexte. من بعد باش يخينا يعني قاتلوا المشركين قاتلوا الذين يقاتلونكم ولا تعتادوا. En fait, c'est un message de résistance. C'est pas un message de faites la guerre à quelqu'un gratuitement quand تصبح تروح بويسيف تكسب سقراوي خاطر résister. Résister, c'est un message de résistance et c'est tout à fait normal parce que Emirnia d'ailleurs je comprends certaines décisions du prophète, c'est-à-dire hors du Coran, il a pris des décisions, elles sont radicales. Dans une société, c'est une société bordélique. Et وين تاكل دير تقربان كلش حاشا الفساد. باش تضرر بريد. Un politicien, ça veut dire un peu critiquer la méthode parce que نكون قلع نتاع شكون ديمقراطيه
اقنع تاعش دون اون اوتر ايبوك ونزرى راه شتا هاد كريونا دير لا يفا ريبابلير لا بين دو مور تو لو موند يفا تو لو موند يفا il va adfon الواد عرقي adfon عباد ولكن نميك la peine de mort شغل parce que quand même dans un contexte de paix donc la peine de mort c'est mal vu ça leur fait penser à la seconde guerre mondiale ça leur fait penser aux dictateurs mais il y a un contexte de la peine de mort صلاح par exemple on peut débattre la peine de mort il est moins dingue il doit tirer comme un contribuable. Là, je vais contribuer à l'État. Combien de تخلي صاحب 1200 euros par mois de contribution et l'État باش يبور maintenir un tueur en série اللي حبس السكن الشاين السجناين تسخن الانترنت تسخن صاد musculation alors qu'il m'a fait du mal et qui comme société l'a fait du mal à une famille l'a fait un pédophile non je sais pas qui tu vois donc ولا قال الناس كما لي ضروا دو لوم قال الناس لي ضروا دو لوم كما نعم قال الناس لي ضروا دو لوم لي ضروا دو لوم mais سمحي سورا لي ضروا دو لومين c'est pas parce que ce n'est pas parce que lui il a commis une atrocité qu'on va lui infliger la même atrocité c'est ce qu'on appelle les droits de l'homme خاطر بنادم اللي خناكني peut-être il est malade peut-être c'est un sociopathe mais سمحي ça veut dire كنت كتفكر ليكزومبل ça veut dire كتفكر mon point de vue شو par exemple oui ça veut dire فاهم كون كمل كاينين اجمع ولي كان لا فاين كان درت لنا اجمع دينا كان لا فاين خاطر فكيا كاول وزمير ذا دينا ديك الساعه كاول ناقص معايا كاول اشو كان لا فاين كان اذا لا اني ذات لا tu es en train de confondre un envoyé de Dieu avec des simples êtres humains. Tu as oublié que tu parles du prophète de Dieu. Tu compares les actes, tu as comparé les actes d'hommes, d'humains ordinaires avec un envoyé d'Allah. C'est ça ton problème. يلنا زمرا كيني كما عزيزن ولي كان كما عزيزن وغالو من بعد ما زمرت تسوغال دار لايف كي غير لي كومونتير اي تسالون يمدانا كقار on n'arrive pas à te suivre cher monsieur. Oui, bien sûr qu'ils vont pas arriver à monsieur parce qu'ils n'ont pas l'habitude en fait en fait c'est très philosophique ce que je dis je sais voilà شو كاين شو زمرا غاك دينا كاين يفهم اكيد كثني تزورت دار الزات تزورت دار تزورت بلي شي تو سبيريتويال يا با دو سوسي ولا شو سي طون هذا زرفينيك لحقينيك اشو فينالمون تسمن سويني كيخلقن اشو فينالمون تي كونفيكسيون ماشي سي القران اللي تدبوض خاطر تمسلي ما كاينين وزمير ضا يديني سي با باسكو تفكر دام ديال السنه ثلاثه نغ 4 الايات إذا زمرت تنكر 6236 versets coraniques c'est pas possible. صحيح هاك بينات الحاج هاك بينات كي par exemple لما انا نقرا القران je m'identifie dans certaines choses dans les choses où je m'identifie pas je fais jurisprudence حبس دايا j'ai pas compris parce que je suis pas ça veut dire que je ne suis pas obligé d'appliquer à la lettre des choses que je comprends oui عرفت نفهمك كي ثلاثينك تشيني اش تمسلايض سي تا بروبر jurisprudence اللي قارن ذيلك تخمامينك ذا رايينك mais c'est tout à fait normal tout le monde doit être comme ça ماشي ça veut dire فهمتي اسمحي نو اجمع تين سلمت وذاك دنا راه الا قتطبق تين سلمت كني ذاك هو نو شو ديزولي هذا سي دوستي Oui, l'annual, il y a un verset. Annual verset. لا يكلف tu fais un verset sur lequel je me base يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها ça veut dire انت دي قرار ربي بابا تا با كومبري سكو جي با كومبري دي قرار انت ربي شعر نشتاين ناك وتفهم طار d'abord je suis pas arabe d'abord je maîtrise pas parfaitement déjà même si je maîtrise parfaitement l'arabe d'aujourd'hui tu sais très bien toi qui as lu le Coran que il y a des mots dans le Coran qui à l'époque voulaient dire ils ont un sens comme les Arabes ils écrivent pas actualisent la langue française chaque année se font d'un nouveau larousse etc. Arabes ils ont perdu le sens des mots. Quel exemple
كاين باغ اكزومبل تو الموند ساندين يقراك بلي القران يقراك فاضربوهن ضرب مثلا اسكي تدي بلي ضرب اجمع كحبس هذا كي ثرويض نو نو اجمع عزيز نو لا لا تي اونتران مي فريمون تطبق القران تبغى تطبق القران في يماني اجمع لي فيرسيني ما تغلط لي فيرسيني تفض باللي ما الا تستخدم ذا قروك سي بار ايتاب إنك سوق فلاس فهمي تناغيت ما ثقاض السكسكرا ذك وسوم ظرفي مانيك فلاس عزليس ورتسنت تتاكتالا ما إلا تغير تخاسوتي تودمي سورة شرحة هنا عايش تقبايليت أو دير سي باري طابا كيما عاكنا سي تمطوتيك ما إلا تشوك ديك كيك شوز سوق فلاس فهمي تناغيت ومن بعد ما ثقال على ثقاديس عزليت ذك وسون بلو دو رابور كودس ما إلا ثقال على ثقاديس هكذا كوازاك ما عزيزن وزمر لا يديني ذاك النظام صافي انت تدور البروفيربي ثاني غاك ثاني غايد هذا القران يقدر نقص قبيليت اذا خفتم ماشي كنيش استعرفت اشوازهن نشوزهن فعظوهن هكاكي ومن بعد هناك فعزلوهن في المضاجع لا ماشي كني ابري هناك وثيت فضربوهن سي باري طابا كيما عزيزني هناك دهاني هناك سوق فلاس فهميت ناغيت ما ثقاض سكسكرا ذك وسو ظرفي مانيك فلاس عزليت ور تسنافي انا ما تسيغريت خاص وثيت وذمي سورة شرحارة انا عقد التفاسير بوكاد ندي قناة توتط السواك اسمحي j'ai l'impression que j'ai l'impression زرب هضراجو باش فهم دابا يليك صافي pour apaiser un petit peu parce que كاين هضراك dans toute pacificité en tout amour اجمع كي كلاندي قبايلي صورة الاحزاب قبايليت انفينوش بيح نحلاك كثيلاوين ومثبت توتشي تنست ثلاثينيك سيتي ذيك يقصد ربي يسيس نعميك يسيس نناك يسيس خاليك يسيس خالتيك تيدير ولن يذيك المهاجرات يلتمطوث كل امرأة مؤمنة يلتمطوث ما تفكا إيماني سينفين وشبيح ما يبغى نفين وشبيح حتى ينكح ذي المزية يكيتش ماشي المؤمنين أني غنزران دا شو غيد نفرض فلاسن ذي ثلاوين نسن أكو تاكلاثين نسن أكن نور يتسيلي فلاك العيب ولا يلتاغنيت إلا الله ذا سماح ذا حكيم إنا ويس 50 سيت صورتي كوفر صح راجل ثورة فهمك qu'est-ce que tu es en train de faire, qu'est-ce que tu es en train de dire. ثورة tu fais partie des gens, mais je sais pas, c'est pas un jugement, ça existe, c'est un point de vue parmi d'autres, tu fais partie des gens qui, avec la mentalité du 21e siècle, tu juges, tu condamnes les pratiques d'il y a 14 siècles, il y a même, on peut aller même avant, après, 10 siècles. Tu ne peux pas. Il est 5 piliers de l'islam, X عن 14 القرون ضمن نفس هامي. نعم. فين شو تنكرر باللي صالح لكل زمان ولكل مكان هامي. أتنكر صالح لكل زمان ولكل مكان. Je suis tout à fait d'accord. أرجو كان يديني. Le Coran, il est valable pour tout espace et tout le temps. On va déchouiner le Coran, déchouiner. Le verset normalement numéro 7 qui est sourate Al-Imran, il y a des versets sans équivoque. Et il y a des versets qui peuvent prêter à d'interprétations diverses. آيات بينات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. Qu'est-ce que تعرض c'est ça qui أشهد المعنى أنزلناه بلغة عربية مبينة نزل بلسان مبين عربي مبين يفان أشيمين إمين يجفان أشيمين كشي لا قد فهم لكن يهوان كي لا قد فهم لكن يهوا سمحي لي فاكيد تفهم تفكر ليكزومبل ان فيرسي كي تدي ويك ثاني هكذا فيرسي ويا كيني ثاني هكذا فيرسي سي دو ميم ليفر أشي نسلي هكذا فيرسي كيني هكذا فيرسي انت هضرد يا راجل
دايا إن أنزلناه بلسان عربي مبين. ايفان avec une langue claire. كلير avec une langue claire. ايمي كلير راشي من كشي فهم تاكني كي هو كيفهم تاكني هو يا انا عارف نستمد السن العلماء يجين الدين سل عزيزي ياك هو إيه. tu m'as pas suivi. شو بدنا نقول ني غادي باللي لا لونغ arabe. Est-ce que tu es d'accord d'abord, est-ce que tu es d'accord à dire que les Arabes c'est une culture orale وكتبنا ça veut dire وكتبنا يروح l'héritage linguistique وعربا le sens des mots original مزيان كي قداش المعنى à l'époque باش امشي قلت لك تفك عليك زون باغ de l'anglais. Le mot gay, ça ne veut pas dire un homosexuel, ça veut dire la gaieté, ça veut dire le sens du mot gay. À l'origine, c'est la gaieté, quelqu'un qui est heureux, etc. Ben, avec le temps, il se transforme en gay. Ça veut dire, qu'est-ce que ça veut dire aujourd'hui? Donc, par exemple, tu عرفت الناس يديروا القرآن تبدل راه شونجي 14 سيكل تبدل لا لونغ مي يكون سعر ليريتاج امشي في ايمرني كاست لو سونس دي مون ليبوكيين امشي يتبدل au fil du temps et par exemple dans les anglais chacun se font des dictionnaires parce qu'ils sont conscients de ce phénomène la langue elle se transforme. Mais voire même elles disparaissent. Il y a des langues qui disparaissent. Si tu rentres les langues, carrément. Donc, le problème, l'islam, je de la même façon à cause, il y a des gens qui creusent, qui essaient de comprendre. Qui, par exemple, je creuse là où je n'arrive pas à comprendre le mot là, ça a 50 000 sens. D'ailleurs, déjà des قرار je pense pas يدين mais c'est supposé يدين اكيد كفايه تفهم ترى كان اسينا فلاني نداك فلاني نداك انت خويا جي ديسيدي ان الطرف امين تقرا تطبق غير كني هو تطبقها كني هو كني فهمها ماشي راح ما يردوا في غير كان اكسبليكاسيون صافي راح تبع الغزالي راح تبع غير فاهم ما كاينش برون مي ريسبونسابيلتي en tant qu'individu اي يفهمها je l'ai compris استبع انه فهم غير وتعسى غير غيديني اوكي يا جماعه اوكي ثبتت ثغريك هنفكاك نفس ساعه مسيره هنبغى نتمسلي نويا ثاني مرتاق ما سلت شاد لي نويا غازي شوف انا اني دين هناك فرض الله يبارك تولي شاد لي نويا فرض بيان سور خاطر بيان سور ثاني مرتاق ما ثاني مرتاق ساعد même ceux qui sont pas d'accord avec moi mais voilà ولا شوف نكون قلا غنتقسي نتمسلاي سي شونج la prochaine fois je vais intervenir c'est bon j'espère que tu toucheras d'autres sujets surtout concernant la Kabylie surtout concernant العقليه القبائل الكويس القبائل ثورا كاين كما تمسلا كان في محمد وسين سلام لان وراش النظام لا تحداي النظام ولا سنين كيقدشن في ديفير تاع صافي كتشي الكونتر نوي كيزو زين الدين كيزو زير كيدين اكزاكتومون وزنو زغاره وزنو زو وتساعد شنو وتساعد شنو تسطف يعني الكونتر نوي كيزو زين الدين كيشي كونتر نوي كيزو زين الدين مي جو سي با كيسك سا فا دوني نوي كيزو زين لون كيدين وزنو زغاره كاينين بارطاج ما كيوريوزيتي كودون تو سامبلومون كاين ما كيوريوزيتي كش بارطاج كاينين كيقفلوا سكسوتيس ما كاينين سينا الاولى كاينين شركه راس الكارطاينس اشو جو سوي ريستي كوريو il faut être tolérant et ouvert ça veut dire il faut pas طالع الحاجه الكوتي اللي on dirait tu cherches la petite bête لا يا جماعه تنسولي كيت كاين دميور بغيت تمسلايو Eh non, mais chez Flinky, je trouve pas que tu cherches ça veut dire que nous finir les musulmans extrémistes justement يا جماعه وكذا نديرو كان ولكن يا جماعه اشي مي وكذا قال الشيخ قال الجماعه غادي نخدم لي اللايف اما كيد نخدم لكم اشي مي وقت السلاي انا راه نمسلايا كود سنه مكه انت تمسلايا ما كود نكونوي سي ان بروبليم écoute bien sûr c'est un problème bien sûr c'est un problème الصباح قرأت بلي لي musulmans قرأت لي musulmans de Pavlov حذري مانيك هاك تسلل حذري مانيك في اتونسيون جاك تلويث السعيد انا في كواليويه صحيح تجمع روح الله بروشن جاك تلويث ولا شو سعيد صحيح ثاني تجمع السعيد ثاني هزيا سعيد في نورمال
زعما ما تاكني تنرجع نوفا تاكني زوين نسي لي كونتر انا طا انت راه تحضر ديما ليك ساعد مي راه تمسلي هذاك كي اما ذنك اما ذيك تشي فون با نوراتي او كاع ني اكيد الور اي نسلم ويدير كمارا اثن الساعد دي نسلم اثن ويدير كمارا وتركي مغارا اثن مسلايد المولود كيف ذي نسلم يتسالي تسل القدر نمتسلا يجمع المولود نتا يقاري يدا يجمع كاوا شي من اين يثري يرجم ثاقي بولكوا يظل ويد ديني داويد ميكرو هيك هو بغا داد مسلا كاين داك نفكاس مسلا يضيف كتيك ويدير كمارا وكيرجم غارا اشون كيبغي كان تفهمها سفهميت ما الا نزمر تفهمض سورة الأحزاب الآية 50 ثمارتني كما كشي كلا ندير كاش شلاغميك أنا كي زمر ديني ضيما كيما هنا كيما كاسان سفهميد تا سورة ساكين الأحزاب القبايليت ما تزمر ذاك ديالي ووال وتزمير ظاهر داكشي ذا قبايلي ولا مكي نضل يمسلين يشبان وكاكين ثمارتني كماك أنا كاز ديني ضيما كان فين وشبيح نحلاك ناك تيلاوين كاديني ضوا نحلك ناك تيلاوين لان كتمقر ديما كي تقول لنا كي دمقرت سي با بوسيبل